So kuli uh, mweba mwebaletukonka kuti namilomba fye ukutila ati muchite share, chiteni share ili line, chiteni share video iyi kuba nenu, chiteni share video iyi. Ndechitako fye invite abantu bamo. Yeah, for sure. Ehe, kuli ifintu ifikankala ifyo ndefwansa sepo muli chino chungulo bushiku. Nemukwe. So ndemilomba ukutila chiteni share. Ababemba, ngoli mubemba, chita share ku mubemba munobe, then ngoli mutonga, chita share ku batonga banobe. Share, share, share. If you are a Tonga, share this broadcast to fellow Tongas. If you are Bemba, share this broadcast to fellow Bembas. If you are from Eastern Province, if you are from Eastern Province, share this broadcast from your fellow tribesmen. Share this video. Nabwekeshapo, chiteni share broadcast iyi, ili very much important. Ngoli mubemba, chita share broadcast iyi kuba bemba banobe bo waishuba bo watemwa. Ngoli mutonga, chita share broadcast iyi kuba tonga banobe abo watemwa. If you are from Eastern Province, share this broadcast to your fellow tribesmen. Then kuli mitundu imbi, twaba 72 tribes. Yes. So nalanda fye pa mitundu maybe Like maybe six or ifyapalako ifya. For sure, yeah. Aha, so chipilo kuti ati kuli iyi mitundu yonse ishatala tairachitapo produce president mu Zambia. Emukwe. Na imwe chiteni share. Aha. Kuti mwaba abaswaka, chiteni share kubaswaka banenu, kubalala banenu. Mhm. Kuti mwaba abalamba, chiteni share kubalamba banenu. Yes. Broadcast because it's also important Mhm. to you. Yes. Limbi muli bahila tamula timutekepo echalo, you share this broadcast. Yes, for sure. Then limbi muli balozi, share the broadcast to your fellow tribesmen. Mhm. Very, very much important. Yes, for sure. Very, very much important. Mhm. Chiteni share. Mwe mitundu ishilatekapo Zambia, chiteni share broadcast iyi kuli babululu benu aba mitundu yenu. Yes. Nachibali apo kushita invite Ababemba. Ababemba. Mhm. Nachilanda okutila ati mwe babemba chiteni invite ababemba banenu. Yes. Invite them. They have to hear this. Yes. You Tongas, your fellow tribesmen need to hear this. Mhm. Then imwe mwe ba Eastern Province. Yes. Your fellow tribesmen need to hear this. For sure. Share this broadcast to your fellow tribesmen. Mhm. Ero na imwe mwe mitundu ishilatekapo Zambia, For sure. chiteni share. Yes. Pantu muli fili important Emukwe. ifyo mufwile mwaumfwa muli chino chungulo bushiku. Emukwe. Muli fili important sana, man of God. Amen. That's why inakuitira nokuitira man of God apa. Amen. So tatulefo kuposera abantu inshita. For sure. Emukwe. So twatotela sana, we welcome every one of you. Ba Emmanuel G. Zulu, ba Wezi Simwaka, thank you so much. Ba George Yamba, thank you so much for following, and others who are following. Others will join us later on. Yes. Nachita invite shimapepo uyu Yeah. ukutila abombeko fye nchito inono muri 1 minute. Amen. Nchito yakwe yakupepa fye. Amen. Alapepa fye muri 1 minute because ifyo ndelandapo fili very sensitive. Amen. Filefwaika amaka yakwalesa Amen. ukutila abakwata umuchetekanya na mano Mhm. bengafyumfwa. Amen. Lelo abantu tatu aba bonse chimo chine Chimo chine, that's kuli abalafimona ifya bupuba. Mhm. Nangu teti fichitike fimo pali lelo nga twalanda, Mhm. nangu mu mwaka umo, Mhm. but ifyo twalalanda lelo fili no kuchitika bwangu bwangu mu chalo chesu cha Zambia. Amen. Teti ube ni uno mwaka. Yes, for sure. But fili no kuchitika bwangu bwangu mu Zambia. Amen. So uyu ni Bless Kunda. Amen. Bless Kunda e first born wesu uyu. Amen. E first born wandi uyu mulumendo nangu tulemoneka tulelingana nomba is my first born son. Amen. So he's a man of God. I have much respect for. It's good to see Mama Pumulo Situmbeko. Amen. She's there, she's following. Amen. Thank you so much, Mama. So uyu mwana wanti Bless ni shima pepo na limutemwa sana. He loves the Lord. Amen. Alitemwa lesa sana. So man of God, Amen. fili sensitive ifyo twalalandapo. For sure. So ndefwa ya upepe fye muri 1 minute. Amen. Shilefo upepe muchilala. Mm-hmm. I want you to pray in tongues just in Amen. 1 minute. Amen. In 1 minute, just in Amen. tongues. Amen. There is a reason why. Amen. You can pray, man of God. Amen. Amen. Masa infranika azefle helelis kahate. Ma sovereign to pleles kevre inta samla inkalahasha labaha. Masuvredosha plantese mento ivranasco prentesa. Lezuvrenesco prenta salava intalabaha. Remantos klinkradiga vanoske prentesa ivalaja. Imanto zeveleske prenta saya manta. Malazo vaniske frenkesha labahata. Reparo sovreneske prentas kaliga bahante. Imeluja na manta lavahate. Repato sevraniga los klintarabaya. Rasuvenaje mentre plelasko veheta. Ilebaro sovenentes kevelika anta. Anusa na manta leveleske pea. Ivalajone mencradasko prentes cliamanta. Ilemondo zeleveliko prontos keveheta. Imando zenemanto salabrante. Elejinka la bahante leveleska. Imarosa vanasco prentosa. Ivando zelemente levaya. Ricandos kevelesco prea. Ivaluja mento prentasa. Imando zelevenasca ika. Remanto zeleveleke vahanta. Riparado sevrentesa. Ivaluja la mante lebaya. Recondo sobrentesaya. Iremondo robo sakarabaya. Rekete brendes kavaliga bahante. Repando zelemanoskaya. Imando zeleveleske. Ipantusa namante levayanta. Iparados remantos kaliga bahante. Ikondasa lamantaya. Repando sevelika ante. Ipara sovrendeskaya. In the name of our Lord Jesus Christ, O God. Mazala valaska pranteske. Iparose brentasaya. Imando salamanta. Ile para sovrendesa. Ile mandos kelebrenda. In the mighty name of our Lord Jesus Christ we pray. With thanksgiving, Lord, in our heart we say, Amen and Amen. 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 Thank you so much, man of God, Thank for you that so much, prayer. sir. I'm really humble. There is a reason why I said you pray in Amen. tongues. Amen. Amen. Eh, fimo chiwatafwire okumfako nga twapepa. Yeah, that's true. Amen. So, Amen. my son will just have a break. I will remain Amen. alone. Sure, sir. Thank you so much I'm really humbled. for the prayer. Amen. Thank you so Efes much. boni wandiuyu lesa akupale shimapepo wandi. Nakutira sana. Thank Thank you you. so Sure. much. Thank you so much. Amen. Ala fimo filafaika lesa shimapepo. That's true. Seshako Amen. echipuna echo filafaika lesa fimo Yeah, that's why. okulanda pantu chili chakosa fimo abantu okufyumfwa bwino bwino kano lesa Amen. umwine abakumya. Amen. So nachichita invite ababemba mu broadcast yesu iyi Amen. nachichita invite abatonga nachichita invite aba ku Eastern Province. Yes, for sure. There is a reason why. Amen. Then nachita invite imwe mwe mitundu yonse ishilatekapo Zambia. Can you share this broadcast also? Nacheba babemba okutila bachite share broadcast iyi kuba bemba banabo. Yes. Abatonga chiteni share broadcast iyi kuba Tonga bana. kubatonga banenu. Yes. Then mwebe na Eastern Province chiteni share broadcast iyi kuba omwafuma nabo ku Eastern Province nango bomwika nabo ku Eastern Province. Yes. Then mwe mitundu yonse ishilatekapo Zambia chiteni invite ama tribesmen benu abo mwafuma nabo kumo kwine. Kwine, for sure. It's very much important. Natotera nshilefo okuposela abantu inshita muli chino chungulo. Icho ndefo okulandapo, ndefo okulanda pali tribalism ili mu Zambia. Amen. Shilelanda pali tribalism mwe bantu bakwalesa ifyo bonse balanda pali tribalism. Ndelanda ifyo akusanako. Amen. That's why nachebera omwana wandi kuti lapepe pantu fili very sensitive ifyo ndelandapo. Bible elelanda okutila ati who can understand the mind of God. So if there is a man who is blessed in this evening, is someone who can understand the mind of God for his nation Zambia. So fimo tekufayo kulanda fimo nicholesa alekweba okutila ososepo fimo kuchalo ifyo abantu abakwata umuchetekanya wakwalesa na mind yakwa Kristu bengafichita understand lelo fyalamoneka fimwe fyabupuba pantu limbi tapabo wafilandapo ifyo nalasosa muri chino chungulo bushiku ndelanda pa fintu ifili mu two parts ichakubalilapo chakutila ililine shilelanda kwati ninkwata information ili correct pa social media sometimes kuti bakubepa ubufi kuti fyaba fyabufi ilimbi kuti fyaba fyachishinka ililine nalyumfwile munjerereko mwe bafyashinga chakutila fyabufi bambi bepeshe fye mumberele uluse basamweo mukupa basamweo mukupa ni ba national chairperson ba I think PF fyapala kwefyo tata mumberele oluse limbi bambi bepeshe fye ubufi pa social media. But nga fishinka ifyo namwene, naliumfwa umwenso, icalenga ukutila nsendande lelo. Then fimbi ni mailo nafimwene pa social media. Then lelo lucelo kuli head teacher umwina Eastern Province uwa kuchipata uwacintumina foni lucelo pamulandu wakutila tatemenwe ifyalandile aspiring candidate umo uwakufuma ku Eastern Province, I think ekala ku Lusaka, amashiwi yalandile. So nalabalile ukulanda pali ifyo. Then ifyacilenga ukutila nkwebe shimapepo ukutila pepa fyena, nalaisalanda pa last pantu efili sensitive sana emkwaye. So broadcast yesu iyi shishile mukutukana abakalamba abaletuteka. Nshabamo muli ifyo fyakutuka abaletusunga, teti nkwanisha ukutukana, nalikwata umucinshi ku ntungulushi shesu. Amashiwi ni aya, mwe bantu bakwa Lesa. Nga cakutila cishinka ifyo namwene ifyo ba Samuel Mukupa basosele ukutila pantu eci mukanwa kakwe Hakainde Hichilema mwalifumine ishiwi lya kutila alanda pali Southern Province, ku province uko ba Hakainde Hichilema bafuma. Elo ico cine ukushimbula fye Southern Province mukanwa ba Hakainde cakalipa ba Mukupa, ba Samuel Mukupa. Ndelanda ukutila nshishibe nga fishinka ifyo nabelengele, nga fya bufi. So nga fya bufi, batata ba Samuel Mukupa, ninshi mumbelele uluse. But nga fishinka ifyo mwalandile, ninshi kuti nalomba fye ukutila Lesa amyafwe. Then na uyu mulumendo uyu nshishibe, nalepalanya fye face mu video yakwe nga ni Munia Zulu. I don't know if it is Munia Zulu uwali bwangu bwangu ku mushikumi yabo ku Eastern Province, aleba babululu bakwe ku Eastern Province mailo nangu masoshi nangu bulya bushiku ukutila tabafwile ukuvotela Hakainde Hichilema, bafwile ukuvotela batata ba Edgar Lungu pantu ba Edgar Lungu bafuma ku Eastern Province. Atile mwalicipanya, Lesa alimipele mwebe na Eastern Province, alimipele bu president ukupitila muli ba Lupia Banda. Lelo aliseka babululu bakwe abena Eastern Province ukutila twalilufyanya pantu twalifunyapo bululu wesu. Elo nga cakutila napapene twafunyapo ba Edgar Lungu abafuma ku Eastern Province, ninshi cikababipila abena Eastern Province pantu ninshi bapanye cintu icikalamba ubuli ni bu president. So amashiwi ya ifyo mashiwi ayalepatulula icalo. Ilyo nshilati ndande pali ifi fibili ifyo nalandapo pali batata ba Mukupa na pali ulyo mulumendo aspiring candidate ku Eastern Province uyo ndeshita fye suspect maybe limbi fya bufi na yena, but nalifimona pa video, shishibe nga fya bufi nga fya cishinka. But icacilenga ukutila nshininkisha fishinka, there is a head teacher who called me from Eastern Province this morning, a retired head teacher who called me, someone who hails from Eastern Province, and the man was crying. So he told me to say, "Thompson, please talk about this thing." And tebalenga ati ndande pali ifi iyo abo bachintumina phone because fyaliba fye Lesa kale ansosha. But I'm prompted to say this because namona kwati uko tuleye fintu fyalaonauka. Nomba ukubwekela kwilyashi lyesu, bamukupa tata, ndemona muli Babemba. Then Munia Zulu, you are coming from Eastern Province. Mweba ku Eastern Province, umfweni ifi. Ifwe fwe mitundu imbi ishilatekapo Zambia tatuli ifipuba elo tatuli imbwa, awe shishile mukumituka, awe. Fwe mitundu imbi, ine ndi Mulala kuli batata, kuli bamayo ndi Muswaka, abakashi bandi bamambwe. Tatuli imbwa ifwe fwe bashatekapo Zambia. Ilyo Kaunda ali kateka, ndeibukisha mu 1964, nangu nshaliko, takwali ukuvota iyo, bamubikile fye pali bu president. Election ine iya maka yachitike mu 91, Chiluba e aisaba president. Abafyashi besu kuno kumukusha abalala nabaswaka baliyima nokuvotela, abengi ukuvotela Chiluba uwo tabamwenepo nokumumona, taishilepo ku campaign kuno ku kumukushi iyo. Bavotele umuntu uwo bashaishiba. Mu 96 abafyashi besu kuno ku Mukushi bavotele na kabili ba Chiluba uushili wa kuno ku Mukushi, bavotela uwafuma ku Luapula Chiluba, pantu ni one Zambia one nation. Lesa asunga umupashi wa ba Chiluba. Ba Mwanawasa baisateka nabo panuma ya kwa Chiluba, te babululu besu, tatuli tabali baswaka iyo, balamba futi ukubalenje, lelo babululu besu baliima no kuvotela Mwanawasa. Babululu besu balivotela Lupia Banda ne mitundu shimbi isha muno mu Zambia ishishilatekapo Zambia. Imitundu ishatekapo fye Zambia muno mu Zambia, umutundu wa Bakaunda shiwishibe bwino bwino, umutundu wa ba Chiluba wena naliwishiba bwino bwino, bafuma ku Luapula, titwaiba fye ati Babemba. Umutundu wa banesu Abalenje, Mwanawasa aliteka. Umutundu wa banesu ba Lupia Banda ku Eastern Province baliteka Zambia. Umutundu wa banesu Ababemba, Basata baliteka Zambia, umupashi wabo utushe mu cibote. Umutundu wa banesu ba ku Eastern Province na kabili baliteka Zambia, baleteka no kuteka ukupitila muli ba Edgar Lungu. Babululu besu kuno balavota kuno ku Mukushi na ku Serenje na ku Kapili, balavota na ku Lwano na ku Chitambo ukuvotela ubuteko bwa PF, but tabafuma ku Eastern Province iyo. Lelo nga cakutila bamukupa tamulefwaya Hakainde akateke Zambia, nshile campaign ya Hakainde apa iyo. I'm not campaigning for Hakainde Hichilema. No, I'm above that. I'll campaign for him some other time, not today. Bamukupa nga tamulefwaya Hakainde ateke Zambia pantu afuma ku Southern Province mu Tonga, mwaletweba ukutila ifwe fwe balala tatwakatekepo Zambia. Abamambwe ninshi mulebeba ukutila tabakatekepo Zambia. Muna Zulu, nga niwe wali muli video ilya, nshishibe nga niwebo, shakwishiba bwino pantu nshakukumanyapo. Walelanda ukweba tamulefwa bu president bufume ku Eastern Province, mwalipanga icilubo pa kufunyapo ba Lupia Banda, so ninshi ukuti ati mweba ku Eastern Province nimwe mwakwata fye amano aya kuteka, na imwe mwe Babemba bamo mwe baimona ukutila mwalikwata amano kucila abanenu. Te bonse Ababemba, kwaliba Ababemba ababa bwino, kwaliba bena Eastern Province ababa bwino, lelo mwe bena Eastern Province abanono mwe baimona ukutila aba ku Eastern Province fye bakwata amano aya kuteka icalo ca Zambia. Mwe Babemba abanono, not Ababemba bonse, Ababemba fye abanono abaitemwa, mwe bamona ukutila fye abambuya benu abena Chipata na imwe bene fye mweka nimwe mufwile mwateka Zambia, Abatonga tabafwile batekako Zambia. Imwe ninshi mwatweba muli aya ma election aleisa ukutila fwe mitundu imbi ishilatekapo Zambia tatwakavotele PF. Ninshi mwatweba ukutila twalaiba imitundu yesu, ine ndi mulala, nalaiba abalala bonse, nalaiba abaswaka bonse ukutila tabafwile ukuvotela PF, kano fye Ababemba na bena Chipata bafwile ukuvotela PF. Shilelanda tefo nalalanda, nalanda ukutila ati nga cakutila ngefyo muletweba ukutila ati mulefwaya bukateka buleshinguluka fye ku Bubemba na ku Eastern Province, ninshi mwatweba ukutila ifwe mitundu imbi tatukwete incito iyo. Twebe abantu besu fwe mitundu imbi ukutila pantu twalisulwa ninshi bonse pamo mwe bacindama ninshi ni mwebo, mwe bacindama ni mwebo, so mwivotele mwe bene mwe bacindama, fwe mitundu imbi tuvotele umutundu uo twasulwa na wena uwa Butonga. Tatulevotela abamo Hakainde pantu Mutonga, tatulefwaya Umutonga ukuba president. Tulefwaya umuntu uo tulemona ukutila uyu kuti aisa atuteka bwino. Hakainde nga ali mu mambwe muli election, ine nga nalimuvotela na bantu bambi nga balimuvotela, te pa mulandu wa bumambwe, ni pa mulandu wa fyo balemona muli Hakainde, track record ya kwa Hakainde Hichilema. So nalanda ukutila mwe Babemba mwe balesapota batata balungu pa mulandu wa kutila ni bambuya benu, na mwe mwe ba Eastern Province mwe balesapota batata balungu pantu mwafuma kumo kwine, ninshi muletweba ukutila ifwe fwe mitundu imbi tiyeni tuikatane, ifwe fwe bashilatekapo Zambia na ifwe, pantu ninshi tuli fipuba, tuli mafi, tuli mafi, tuli mititi, tabatupenda. So lekeni abamano baivotele, but nshilelanda ati tiyeni tucite ifyo iyo fwe mitundu imbi. Nshilelanda ati muli mafi mwe mitundu imbi, nshilelanda ukutila muli mititi mwe mitundu imbi. Ndelanda ukutila aba balelanda ukutila imitundu imbi teti iteke, umutonga teti ateke. Limbi batumona ifwe nga amafi, fwe mitundu imbi. So kanshi nga nifyo, mweba mwebaleimona ukutila bafwile ukuteka fye ba Christian Province, mwebaleimona ukutila bafwile ukuteka fye ba Bemba, twebeni ukutila mwe bakwata amano ni mwebo, muleivotela mweka. Twebeni. But ninjishiba ukutila te bena Eastern Province bonse awe abalefwaya ica musango uyo. Te babemba bonse awe abalefwaya ica musango uyo. Kuli fye mwe bantu abanono mwe baitemwa mwe balefwaya monaule ishina lya mitundu iyafuma ku Eastern Province. Mwe balefwaya monaule ishina lya banesu ababemba. Nomba na ifwe natukwata amano ayakutila teti tulemishindika fye lyonse. Elo nga twamishindika muletutuka ukutila tatwakwata amano, teti tumiteke pantu umunesu umo afuma ku batonga. Pantu no mulala ilyo akema mukeba ati mulala, teti ateke. So twebeni ifwe fwe mitundu imbi twebane, tuyebane, na ifwe twikatane, fwe basulwa, fwe fipuba, fwe bo mulemona nge fipuba. Twikatane na ifwe, na ifwe tuleivotela fweka. Na imwe mwe bakwatisha amano muleivotela mweka. Twebeni. Twebeni. Ndelanda ifilenje balesa ukulanda. That's why nshikwete umwenso. Ndelanda ifilenje balesa. That's why nachebela umwana wandi ati pepa. Pantu this is sensitive. But ifyo nalalandapo it's more sensitive. Shilafika ku fyo njishile pano yo. So before 12 August, before 12 August ba president besu balungu, abantu benu balamiponya. Ababemba bambuya benu abaitemwa balamiponya. Nga balatangisha umutundu pantanshi, bakateka balamiponya, batalukeni abantu abo. Tata balungu nalimitemwa bashita sila wesu, abantu bamishingulwike bamo not bonse abafuma ku Eastern Province nga bala na, na mwe mfumu umfweni mwe bafuma ku Eastern Province nga mwalatweba ukweba ati mulefwaya fye balungu pantu bana benu bafuma ku Eastern Province ninshi mulebe imfumu shesu ifwe sha kuno kumukushi ukutila shalitumpa shalishishita tashakwata amano kanshi lekeni imfumu shesu na ifwe shikatane ne mitu ne mfumu shakumbi ishi shakwata amano imfumu twamba ukuvotelana na ifwe tata balungu ingileni pakati no kuputula ici cintu icalaonaula Zambia ingileni pakati no kuputula ici cintu icalaonaula Zambia wow Jesus is good Jesus is good kambweshemo omweo Lesa mpereni amano. Umfweni kuno. We are one Zambia, one nation. Umubemba nga nakwata amano ya kututeka, tufwile kumuvotera, not pantu mubemba. Pantu natwishiba ukutila kuti atusunga. Umwina Chipata nga nakwata amano aya kututeka, tufwile kumuvotera, pantu nakwata amano ya kututeka. Umutonga nga nakwata amano ya kututeka, tufwile ukumuvotela pantu nakwata amano ya kututeka. Ine ndi mulala, nga mwaisamona ku ntanshi ati ninkwata amano ya kumiteka, mukamvotele. Not pantu ndi mulala, pantu ninshi namumona ati ninkwata amano ya kumiteka. Nomba umfweni kuno. Umfweni kuno. Lesa mpeleni amano. Mwe bali mu fifulo, Lesa efyaba, alapela opportunity iya kucita icintu icisuma ne ya kucita ico Lesa alefwaya. Mwe bali mu, mu fifulo mu buteko, ifyo fifulo mukwete na mwe bapalamine abali mu fifulo, iyo opportunity mukwete ya kuba mu fifulo mo muli, Lesa alefwaya mucite icintu icisuma, futi Lesa alefwaya mucite icintu ico alefwaya mucite. Fyalipusana ukucita icintu icisuma no kucita ico icintu ico Lesa alefwaya mucite. Ukubikapo ba Lungu pali bu president pantu mwafuma na bena ku kumo kwine ku Eastern Province, cintu icisuma kuli imwe mwe bafuma ku Eastern Province. Cintu icisuma sana. Ukubikapo batata ba Lungu pali bu president mwe bafuma ku bubemba cintu icisuma sana pantu ba Lungu ni ba cousin benu, ba tribal cousin benu, ni ba mbuya benu. Cintu icisuma. It's a good thing. But it may not be the will of God sometimes. So what is important in this world is not to do what is good. Sometimes you need to do what God wants you to do when you are in those positions. Ukubwekeshapo ba Lungu na bwekeshapo pa cipuna cintu icisuma sana. Kubabemba kubena Chipata na kubatemwa ba Lungu. Limbi nabika limbi teti chibe bufwayo ubwa kwa Lesa. But chintu ichachilishapo kuchita icho Lesa alefwaya. That is what is more important. Eifi naishila pano nga nshipepele teti ndandefi pantu ifyo nalanda fyakulisha ifyakutila abantu bamo kuti bampata, abantu bamo kuti bantipa, lelo nalanda not ifyo ndelanda fili good, ni pamulandu wakati te pamulandu wakuti fili good ifyo ndelanda, pantu ifyo Lesa alefwaya ndande. So nga nshilandile ifyo Lesa alefwaya ndande, nshakwata umulandu kuli imwe mwe bena Zambia, nalakwata umulandu kuli Lesa, pantu nanjeba ukuti ndande pali ifi ifyo nalandapo, nanjeba Lesa ukuti ndande pali ifi ifyo nalandapo. So what is important in this world is not only to do what is good. Sometimes you need to do what is the will of God, because sometimes what is the will of God may not be seen to be good by other people. So pamo Lesa alimipele ishuko lya kuchita icintu not ichili good, alimipele ishuko ilyo muli mufufulo ilya kuchita icintu ichili icho Lesa alefwaya muchite, but Lesa ifyaba nga mwafilwa ukuchichita, Lesa alemya amabwe, alabomfya ifyasulwa. Ine kuti ambomfya ine chimo no mutiti kuli imwe mwe bakwata amano, ine chimo nifye namafi kuli bamo abaikala bwino. Tapali efyo ndi nalishwa na nemwine chimo fye nelibwe, a non-living thing. I'm useless, I'm not even known to anyone. Njenda panshi ine kuno kumukusho konchikala, shishibe nokulya buno bushiku nga twalalya, ndi nchushi. But mwe bakwata amano, mwe bali mufifulo, mwe basambilila, nga mwafilwa ukuchita icho Lesa alefwaya, mwachita icisuma icho mulefwaya ukuchita pa kuti musekeshe abo mwatemwa, abo mwafuma nabo kumushukumo kwine, ama tribesmen benu, limbi it may not be the will of God. But chino chungulo, I am saying what I'm saying not because what I'm saying is good. No, I'm saying what I'm saying because what I'm saying is the will of God for Zambia today. Ukutila tuise pamo bonse, tuleke ukulolesha pa mutundu. Tapali efyo ndine chimo fye namafi ayankumba, chimo fye namafi yambushi, tapali efyo. I am nothing in this country Zambia, nothing, nothing. And I'm even lucky to have people like you following a useless person like Thompson, a person with no brains. I'm even lucky. Nafuma koko nomba naisa kucho nachafwa ndandepo muli chino chungulo ichili icho bamo mwebo Lesa pele shuko lya kutila muchite chakontoloka, ichakutila nabeshikulu benu bakese mibukishishapo, ichakutila na bantu abakesa 200 years kunu kuntanshi kutuleya bakese mibukishishapo, icho bamo pa fifulo mukwete na maka mukwete mwafilwa okuchita. Nomba lekeni limbi ine ne mafi ya mbushi ne ushakwata amano, limbi nga chingabe chakontoloka, lekeni milombe nga kuti fyachitwa mufichite mwe bakwete amano. Muli 1 minute nalalondolola pali history y'ababemba n'abangoni na history y'abalozi n'abatonga. Ichi chimbuya nshachitapo history ine ninebo teacher nine kafundisha. History nachitako fye panono mu social studies when I was doing a degree. Just a component which had a few things on history. And part nachitile mu history tayalandapo pa Babemba, tayalandapo na pa Bangoni, tayalandapo pa Balozi, tayalandapo na pa Batonga. Muli 1 minute umfweni fi, shilamba ukulanda ifyo Lesa anjebela ati ndande. Abangoni ilyo balefuma ku South Africa kale ninshi bonse fwe bali mu Zambia tatulafyalwa, na ba Makankasa ninshi tabalafyalwa, na ba Kaunda ninshi tabalafyalwa. Baishilekwata inkondo ishibi ukulwa na Babemba, kwali ukwipana, imyeo yalifwile pa nkondo yali pa kati ka Bangoni na Babemba. Imishi shaliyocewe, ifinama fyaliibilwe, fyalipaiwe, abana abanono balifwa, Abangoni baleipaya Ababemba, Ababemba baleipaya Abangoni. Kwali umulopa. Lelo muli ka, mwi lyashi lya kumfwa fye ku bantu history naumfwa fye panono. Naumfwile ukutila ku ntanshi Abangoni baisaiba umwana wa mfumu ku Bubemba, bamusenda baya mufya ku Bangoni. Lilya basanga ukutila basenda umwana wa balwani babo Ababemba, e kutila teti tutwalilile ukulalwa nabopile umwana wesu. Kanshi natwamba ukumfwana. Pa numa ya mfwa ukwipana Ababemba na Bangoni umulopa, tabaleposhanya Abangoni na Babemba iyo. Nga bamonana kwipana, uushikwete amaka afwile afwa bashika. Lelo baishilefika pa nshita imo iya kutila pantu balikwete amano ukucila ifwe, fwe balipo pali ino nshita, fwe basambilila, fwe bakwete ama degrees, fwe bali mu fifulo ifisuma, balikwetepo amano ayo tatukwete. Baishiletila ubulwi ubu nabupwe, no bulwi bapwisha, babika ne cimbuya, bayamba ukuseka, balaba ifyo baleipana mu nkondo. Balaba imishi baleoca isha banabo. E ici cimbuya nomba bamo museka mwe Babemba na bena Chipata ukwabula ukwishiba ukutila ba bululu benu balifwa pa cimbuya ico. Imyeo iingi yalifwa. Lelo baliyelela naba kale bayamba ukumfwana na imwe bene lelo muleseka ne cimbuya. Abalozi na Batonga nshaishiba history yabo sana but naumfwa fye ukutila abalozi baleiba ing'ombe ku Batonga. Baleya mukwiba elo kabwalala teti nga mwamumona mumuleke fye. Kale ako ndelanda. So ba kwaleba ukwipana pa mulandu wa kuti uwaisa mukwiba ing'ombe teti mumuleke iyo. Baleipana, balecenana, lelo baishilefika pa nshita imo yakutila abalozi na Batonga batila awe uku kupusana kwacilamo, natu twelelane twambe ukumfwana. Lilya baamba ukumfwana e kwamba no kuseka icimbuya abalozi na Batonga. Na lelo muleseka mwe balozi na Batonga pa mulandu wa fyacitile abafyashi benu aba kale abakwete amano ukucila ifwe, abamwene ukutila ulupato talwawama, baelelana. Ifwe tuli balala, naisa kufyo Lesa nomba anjebela ati ndande. Ifwe tuli balala, tulakumbwa icimbuya ca Babemba na ba ku Chipata, tulakumbwa icimbuya ca Batonga na Balozi. Elyo nefyo mwapusana mwe Babemba na Balozi na Batonga, ntile mwe Babemba na Batonga, tutambako fye ifyo mushautana, ifyo mulwa, mwalipatana bamo, mwalipatana sana. Abatonga ku Babemba bamo bamoneka kwati tabakwata amano, that's why bamo Ababemba teti bavotele Umutonga pantu balimusuula. Then kuli Abatonga nabo bamo, bamo nabo te bonse, abakutila teti bavotele Umubemba pantu Umubemba balimusuula bamona kwati ni kabwalala. Kanshi Ababemba te bonse bakabwalala. Kanshi Abatonga te bonse abakaso. Nomba uku kupusana kwenu imwe mwe Babemba na Abatonga takufikile pa kupusana kwalepusana Ababemba. Nabangoni pantu bena nokwipayana baleipayana. Imwe mwe babemba tapaba umubemba uwaipayapo umutonga. Elyo imwe mwe batonga tapaba umubemba uwaipayapo umutonga. Umubemba tapaba uwaipayapo umutonga uwakutila mupusane ifyaleipayana ababemba nabangoni. Tapaba umutonga uwaipayapo umubemba, tapaba umubemba uwaipayapo umutonga. So imwe ukupusana kwenu kunono sana, teti kulingane no kwalepusana abafyashi benu abangoni mwe bena Chipata na babemba, pantu bena baleipana no kwipana, lelo pa last no kwelelana baelelana. Abalozi na imwe, imwe na imwe mwe balozi mwaleipana, but mwalyelelana. Nomba imwe mwe babemba na batonga ifi mwapusana, teti mwamba ukupanga icimbuya apa pene. Can't you become tribal cousins? Tamupusene, tafifulile. Can't you become tribal cousins? Haven't you seen that God is calling you to become tribal cousins? Bembas and Tongas. Haven't you seen that the time is ripe for you to become tribal cousins? Nshilelanda ngo wamana, ndelanda nga amafi ya nkoko uushakwata amano. Ndi cipuba ine, ndi mulala. Tatwakwata amano fwe balala. Twalilala, twalishipula. Efyo batweba. Nomba ndeeba imwe mwe bakwata amano, mwe batonga. Ndeeba imwe mwe bakwata amano, mwe babemba. Haven't you seen that this is the right time for you to become tribal cousins? Haven't you seen that this is the right time? What hatred is there? Who killed who? Who killed your brother? Which Bemba killed a Tonga? Which Tonga killed a Bemba? Pakutila teti mwelelane. And yet abangoni na babemba baleipana baliyelelana. And yet abatonga na balozi abaleipana baliyelelana. Namilomba. I don't want to spearhead this. Let the wise men from Northern Province and the wise men from Southern Province facilitate Ichimbuya. Come together. Don't even invite me. I'm useless. Come together. Pangeni Ichimbuya. Tatulelanda ati Ichimbuya chenu mwe babemba na bena Eastern Province chipwe. Ah ah. Kuti mwakwata Ichimbuya ne mitundu nangu ili 10. Te problem. Tabakanya mu Zambia yo. Lesa lemitile ukuti mwe babemba na batonga be tribal cousins. Mwe batonga ababemba ni bambuya benu. Mwe babemba abatonga nomba nabo ni bambuya benu. Mailo we mutonga ukaposha umubemba ukutila mbuya mwabuka shani. Mailo we mubemba ukaposha umutonga ukutila mbuya mwabuka shani. Tapali uwingamikanya ukupanga icimbuya. Ndemikumbwa pantu amba umubemba naine mwe batonga nga mwachiba bambuya bandi. Amba umutonga mwe babemba nga mwachisa aba bambuya bandi. Nomba shilipo pali fyonse fibili. You are on point, Honorable. There is no need of creating tribal cousins. We are just brothers and sisters. No, we can create. Lubasi, we can create. Balubasi, you are Lozi. Balubasi, you are Lozi. You created Ichimbuya na Tonga. Why are you refusing Tongas to be tribal cousins with Bembas? Mwamfwa jealousy? Mwamona kwacha abatonga bala misula? No. No, bro, no. Balubasi, no. No. Let Tongas and Bembas be tribal cousins. Nga mwalo ichilete echimbuya kupusana. But tulande ukutila ati abatonga chalapo echimbuya na imwe mwe balozi tevyo tulelanda. Mwe balozi mwalikwata bambuya benu abengi. Abatonga ni bambuya benu. Naba ku North Western ni bambuya benu. Why are you refusing imwe balubasi? Why are you refusing Tongas to be tribal cousins with Bembas? Why? Why are you refusing? Is it because of jealous? Is it because of jealous? I need three comments, then I stop. Just three comments. Super. Ndefwaya ama comments yabili fye. Bushe ababemba n'abatonga kuti baba bapanga icimbuya? I love your message of peace. May God bless you, brother man. Praise the Lord. Praise the Lord. Why should there be animosity between these two tribes when it comes to politics? There's a lot of intermarriages between the two. Yes. Ooh, I'm happy to see a good leader in Zambia. I'm not a good leader. It's God who is a good leader. I am not a good leader. It's the Lord who is good. We can create Ichimbuya. That's right, Honorable. Yes. Create Ichimbuya. You can do that. You can do it. You can even come together mukaenda ku intercontinental mukakumbatane nokukumbatana. Kuli COVID not kukumbatana bwino. Mwe batonga. Ba Mouse Sampa mwaupo mutonga. Tell Mouse Sampa. Tell Mouse Sampa that they can create chimbuya mung'anda n'abakashi babo abatonga abo. I totally agree. Pumulo Situmbeko. Thank you, ma'am. Queen Pumi. Thank you. Yes, I already treat some members like my mbuyas. Yes. Melvin Achipuka. Yes. Absolutely true. Akran Sinkala. Yes. Yes. Tongas and Bembas can be tribal cousins. Mwalua Pafula. Zambians have become one family because of intermarriage. Yes. I am Lamba married to a ranger. Yes. But bushe nalanda ati abatonga babe bapange echimbuya na babemba. Efyo nalanda apa. Ndelanda vyokutila you can do that. All I'm saying is that you can do it. If you don't want to do it, God has given you an opportunity to do the right, the correct thing. Not the good thing. This is not good. Tongas becoming mbuyas with the Bembas is not good. But it can be the will of God. No, Balubasi, I'm repeating. No. Nga imwe mwabeleshani chimbuya na batonga. Let Bembas be tribal cousins with Tongas. A big yes. We are family. Yes. But I'm not saying pangeni chimbuya. Bushe ndelanda apa. I'm just saying Lesa limbi alifike inshita ya kutila alefwaya mupange ichimbuya. If you don't want, forget it. Don't make it. It's up to you. But you'll be judged one day. I know. All of you who are promoting tribal hatred, you'll be judged one day. You will stand before the judgment seat of God. And God will judge you. God will judge you. You will be judged one day. And you regret kuti kanshi nga twalichita ifyamano not ifisuma. Here I'm not saying do a good thing. I'm saying do what is right in the eyes of God. That's what I'm saying. Ifyo nachebela umwana wandi ati pepa pantu fimo you just need the grace of God. You just need the grace of God to say some things because Nganakana, I'll be judged because I felt God told me to tell you, Bembas and Tongas, that it's high time. It's high time you came together. Forget about those who can divide you. If you can do it with Easterners, you can do it with Southerners. Namwe mwebe na Eastern Province nga mulefwaya echimbuya na balozi naimwe pangeni mukwate double double. No problem. Create one with the Lozis or Kaondes. Do that. Tabakani. I'm not saying pangeni chimbuya. Efyo ndelanda apa. I'm just saying the mind of God. If you come, you kill me. Ala ndemyeba kumulu kusuma nga mwanjipayanisha ifwe lelo mailo kwamba nokulya sausage kumulu ya kumulu. So if I die, I have no problem. Where I'm going, it's beautiful. I don't care. I don't care about my life. I don't. I don't. My life is nothing. My life is nothing. Kampelele apa pene mukwai. Natotela. Lesa mupale.